Маастара Эдуард Максимовтан уонна спорт маастара Леонид Попов Таатта. Бэлэмнэнэллэрэ үс көбүөргэ 80 килэлээх ветераннары Петр Барашков, Андрей Васильев. Владимир Тимофеев Мирнэй, Владислав Капуронов Кэбээйи. Бу көбүөргэ тусталлар. 95 килилэхтаахтар. Красный спасибо. А көбүөргэ Аркадий Колосов Ленскэй орто наахарта Хаҥалас Хапсаҕайа республикатааҕы турнир призера, Чурапчыга Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнир призера Аркадий Колосов Кыһыл муннук уонна Улус Алдантан Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнир призера Александр Васильев Күөх муннук. Красный пассив. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайа, Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнир призера Аркадий Колосов Ленскэй ортонаахарата. Баһылай Леонид Попов бэлшетигэр аталан баран дьэ араа бэйэтэ бастакынан таарыйда. Денис Максимов, Олег Чернов. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Российскай Федерация спордун маастара Эдуард Максимов.